Nram qab teb no qab mob nyob ntawm tsev. Laj, nyob rau kaib li thiab tsis kaib mas tsis paub thiab ua tag. Txog tam qab mas hais lawv yuav khai npaum no ua, khai npaum kuj tsis paub. Tseeb peb los mus tsis ncaj tus kab. Peb nyob khwv lam noj, yav tag los peb lam sib khwv sib ua noj ua haus li qub xwb, tsis tas mus nram tej ko na. Yog muaj zog ces koj mus no nram Kuab Lum xauv nram ho, mus nrog lawv ua txeev nram ho xwb. Ib hnub 200 txheeb xwb los xwb. Koj cuaj kaum yuav mus nram qab teb xwb, yog ua zog xwb mas mus ua nram Kuab Lum xauv nram, los mus nrog lawv tu xwm ua txeev nram tej ko xwb. Ces sawv daws no na, nyob ib hnub qho ces kuv twb tsis caw twb tsis yaum nej li, nej nyob qhov twg nej kuj sib pab yaum ua na. Peb sawv daws tsaug. Peb tuaj no los hais, koj hu peb tuaj tsham koj ib pliag, piav ib me ntsis pem zoo siab no tab mas peb tuaj los kuj pab tsis tau dab tsi rau koj, koj tseem ua tej zaub tej mov coj los rau peb cov kwv tij phooj ywg peb sawv daws noj. Ces thov Vajtswv ntuj foom koob hmoov rau koj, txawm tias koj mus ua zog nrad lawm los nco ntsoov hais tias tus Tswv ntuj no yog tus uas kav tag nrho ib puas tsav yam, nws yog tus uas nyob tau txhua txhia qhov chaw, nws yog tus muaj txoj kev hlub. Nco ntsoov thov Tswv, txawm tias mus ua dag ua zog los nco ntsoov coj tsev neeg mus thov Vajtswv na, txhob tias yus tos Vajtswv tseg ho mus nrhiav nyiaj txiag, es yus tsis nco txog Vajtswv txoj kev hlub li lawm ces tsis yog ib qho. Vajtswv thiab nyiaj txiag ces yus yuav xaiv ob qho no ces yuav tso ib tug tseg, tab sis nco ntsoov hais tias koj mus nrad tsis yog tias tsis muaj cov ntseeg Vajtswv, ua nrad cov feem coob li cov ntseeg Vajtswv lawm. Kuv mus tsis txog tab sis cia siab thiab tias koj mus nrad los xav kom koj mus nrhiav cov pawg ntseeg, koj khwv tau hnub los koj muaj ib hnub coj mus so xwb no ces koj txawm tias mus khwv noj khwv haus khwv lub dag lub zog rau sab cev nqaij daim tawv rau los nej mus nrad no ces mus thov Vajtswv nrog lawv cov koom lawv cov chaw na, txhob rau Vajtswv tseg os. Nco ntsoov kuv ces tsis paub hais dab tsi, kuv me nyuam ces kuv tsis paub muaj kev lus txhawb zog rau nej yuav txiv.